hani mwkhwng. Awo ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini bubagrani mwkhwng. Awo ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, daktino komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangno nangthwng. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Greater Tipraland maroknai, Greater Tipraland maroknai. Hai khe chuba cholenai, hai khe chuba cholenai. Tiprasa ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Chini mwthaino maroknai. Mo para wngkha Purno Darwaja para. Hingkhe chini o para o kwbangma family no tongo. Omo wngkha Rajdor Village Committee. O village committee belai kheno kotor. Hingkhe tini chini mo joining program. O program o phaima jaga chini MDC Takhuk Hongso Kumar Tripura, chini District President Ratish Tripura, District Secretary Jagadish Debbarma tai kwbangma chini senior leader rok. Tini total BJP, mainly BJP. CPM rok prai kwrwi kha, mainly BJP yakarwi. Tini 15 family, 15 poribar, borok 37 voter. Tini Tipra Motha o borok join khaikha. Borok ek somoy election ni swkang, Bidhan Sabha ni swkang Tipra Motha o tongmani no, kintu borokno emon bhabe thokok tong thaka, Tipra Motha tongkhai nok manglak, Tipra Motha tongkhai nini rega ni batil khai rijaknai. Omo hai bokor sokor kok sai tlang thangmani yagulo borok tar thangkha, thangmani pore kintu mungsa maliya. Sudu misil meeting ebong borok bar bar local MLA no elaka visit khaina bagwi onek bar saka. O lama rokni je obostha nwng to tini nuknai, nugwi phaikha lama o. Bwswk behal obostha wngkha, or bwswk koti rang thanai, bwswk lakh rang thanai ba. Ichhakrito bhabe tini BJP IPFT jut sorkar. Omo hai nini Manikpur to yang last toma parang kamo paithago. O route ni? Rajdor. Rajdor. Na? Rajdor laisi? Girachandra. O lama rok tini borok khlai mankha bo khlai. Oro tini school tongo. Master ma ekta senior division school o minimum wngwi 10 jona teacher nango, a jaga no ekjon. O ekjon teacher no tang phangkhe BLO khai DO swnamkha. School no pura puri ondokar tonwi rikha. Bahai wngnai. Sititwi. Chwng bar bar mana khaikha, ta twlang di, ta twlang di. Chwngno recruitment ni bo tono sujug rwliya. Kwtal khe borok master rohorliya chwngno. Ek somoi tomo state government ni tongmani tini rikha. Aboni bagwi tini borokno belai kheno kha kaham tei welcome borokno yapharo jara phainai rokno. Omo hai khe bwskango teibo yang chwng khwnamani BJP tongglakha mo elaka o. Pura BJP ebong IPFT ni bisi borokni je samung humung emon nungrami wng tongkha, jar karone twrwk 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 boni ya, mane boni logini borok kharwi tongo. Sir, tei kaisa 49 samono to, MLA bo tongo, tei haphango bo government tongo, hwnkhe borokni se sorkar tongwi tongmani jaga, o jaga lukurok tamni bagwi Tipra Mothano hamjak phai, Tipra Motha le bwswk jora kuchuk beramo karwi tong thani lukurokno. Tipra Motha phaimani ektano hope, borokni ektano asa. Ang tini lekha pora pori tongo na. Ani ekta asa, ang lekha pora phwrwngbaimani, poribaimani pora ang chakri mannai. Ang tini samung tangsana ang huk khaio. Ang tini huk hoka, huk soka, huk hai kheno taisa huk ngo jaokha. He, khali oya khui taisa mai kaikha, mai kai tangkha, mai tangmani pore mai rakha, abo mai manani ekta asa tongo. Tipra Motha borok phaimani hinkhe ekta se borok tini adorsho. Tipra Mothani bisingtwino Tiprasa rok ekmatro mwthangjaknai, abo bo samni bisingtwi bubagrani twi. Ebong kendro sorkar tini bar bar, bar bar, wai ri wai Delhi o ringwi tongmani, o ha saka norok khwda khana khe rajyobasi, je kunu ancholik dolno, kunu netano Delhi o ring ringwi tlangwi, Mo rikhe chasano, mo rikhe chasano, Greater Tipraland riyawi mutwi kaham khe rikhai, mo khe ekmatro bubagrano simi se chwng rwma nukle. Aw agi TUJS ni amalo Shyamacharan Tripura songni netrite abo danga nangna nangkha, thwi kosokha, romjakha, sokjakha, butharjakha, netarok jotono jelo dai tonjakha. Aphuru bo ringjakya. Ulo se Indira Gandhi proyojon mone khe na. O Tiprasa no ekmatro TUJS no romya khai Tiprasa, o Tripura tai shanti tongla. Tini Tripura ni ekmatro Tipra Motha no ma ringmani bo omono karon. Tini sorkar bai thangmani je kono somoyo 13 jona borok mone khlaio, duita jidi oine 33 jona, 33 kunu ya. 2018 ni simi 2023 jora mot pas jona MLA khai yakarikha. Oro bo tabuk je emon bo khub wnglai tongkha. Je kunu somoy tini jodi 2024, 2024 o Lok Sabha o jodi no Congress phai thang hwnkhe oro koi tukra BJP no hisab srangano. Aphuru sabo sorkar ni montri naiba, sorkar chalok naiba Tipra Motha. Ebong Tipra Motha aphuru no Tiprasa ni bagwi, bini thinang ni bagwi, bo je kusung kusung mwthangjaknani bagwi, ADC no phan kwrak khaini bagwi, aphuru no ekmatro Tipra Motha simi se uansuk manai, tai kunu dol maya, tai khe jotono fraud, suja kok. Tai khe chwng sai mano, jotono thokai. Hambai. Ang khai lekha tongmani do. Swkango Union BJP hinai ang agi khe Tipra Motha tango. Do. Tipra Motha tangmani no. O bising twiyo. Nok Tipra Motha tangkhai nok manya. Ni nok mangnai ma pati. Jai Tipra Motha tangkhai nok manya. Hingke BJP sarkar hapai khai ang no panogo hai khe meeting meeting go kagoj joma nago. Ani bwrwi ni pindu swngnai kang. Nwng swngnai la? Ani poribar no swngnai, ani poribar no swngnai pindu saya. Aswk gana meeting tangwi ano he ringkha. Ajkai ang Tipra Motha se kam tang khaimani kai. Sason ke thanai Bidhan Sabha. Nge ke ana hai ke assembly gana ringwi khlai khe ma la. Ajkai joto chwng se asa thi ase chwng Tipra Motha thangwi chwng nong nana. Eke aro jara chwng ruling phai nano. Biri dila khai. Biri borok mai dai. All mang tong bai kha. Kai ang bwkha kosto nang kha. Ang oboni bagwi. Ang oboni bagwi ang ani somprodai, ani Tipra Motha hingoi chini tribal ni kuchuk prem kanani chini tribal bwsa siklai ya tei hingai ang oboni bagwi ang ani jaga ang tongsinai hingoi abar phirok bai phago. ADC to kuno rang puisa kwrwi, omo hai khe nongno sujug subida nok huk roi maya, BJP lai tabuk government tong tongo, hapang 6 bosor kai tongo. Oboni yagulo nwng tini obo yakar tani obo hai khe phai. ADC mungsa dabi khe bo ang khai jati bai tongnai, jati bai chanai hingwi ang khai somorthon, ang somorthon tongnai. Bas family ang bai nwng tini joining khe kha Tipra Motha? Oh. Ang 15 poribar. 15 poribar. Bas voter tong? 47. 47. 37, 37. Nwng agi BJP ni bo por tongmani, bo barja tongmani? Agi go? Agi go BJP ni wngkha go tongo ang. Mane, wngkha member hisabe? Member hisabe tongo. Acha. Nini bumung khai? Khaben Singh. Nwng bo para ni wngwi tini te omo hai khe Tipra Motha joining khai phaikha? Dharma Kumar ni.